Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lero pa Hanifa TV tabwesera nkhani yochisachidwe imene munthu wina anagwirira mkazi wa mnzake. Anthu awiriwa anagwirizana kuti akaonere mpira wakunja ku imodzi wa maholo imene imapezeka mu community yawo. Takhala pompo kuti nkhani imene inaenda motani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Mnzake wa munthu ndithu kukagwirira mkazi wa mnzake. Kodi mnzake umene ulipo? Nkhani imene ili motani. Ndi pano pa Hanifa takubweserani mboni komanso amene ali wachibale wa amene mkazi wake anagwiriridwa usiku wa siku limeneli. Takhala pompo kuti nkhani imene inachitika motani. Bwana muli bwanji? Timulokera nomwe. Tili bwino. Ziko. Kodi bwana nkhani imene yokuti munthu wina anagwirira mnzake mkazi wake zinakhala bwanji? Okay, zinakhala chonchi. Amene anagwiririrayo kumugwiririra mkazi wa zake. Winayo ni mphanga amene anapangiridwa chipongwe chimenechi. Pepani. Zinakhala chonchi. Chimene chinachitika chonena kuti anthu awiri anagwirizana zoti akaonere game. Mpira umene Mpira. usiku. Usiku. Unayambika 10:15. Okay. Wa Liverpool ndi Chelsea. Ndiye atapita kumene koko chimene chinachitika chonena kuti zakeyo I think amalawako pang'ono akakamowa. Ndiye Munake wa mkaziyo? zake wa muno wakakazi. Ndiye anamusazika zake kuti ine sindikudani sindikufira ball. Ndikumva thupi. Ndiye zake anamusazona ukufa thupi nani? Vayani. Okay, hapo ball basi nende tona. Okay basi nilionesha game. Ndiye malo momena kuti zake alondole kwa kunyumba kwako, kulondola kunyumba kwake kwa iye ni mkazi wake kumene amakhala. Analondola kunyumba kwa zake. Amene anamusiya kuholo kunyumba kwa mkazi. Ndiye atapita kumene kuchako kwa nyumba ya zake chimene anachita chonena kuti anakwanisa kusegula nyumba. Atasegula nyumba Munali musagia? munali monena kuti olo even mutakhala kuti mwakiya musegulabe basi. Mazuwa timanyumba tusalongosoka tantaona. Ndiye anazasegula. Atasegula nyumba muja anakwanisa kunena kuti walowa papita kuchipinda. Chimene anachita iye uja anazozonena kuti azanga uja namusiya kumpira. Kuchimiza zabwera mochedwa. Atafika kuchipinda uja atasegula, atafika kuchipinda uja anazozonena kuti anapeza tochi ile yake pamwamba pa neti. Ndiye iye chimene anapanga anakwanisa kuzimisa tochi ija ndikulowa muneti muja. Okay. Atalowa muneti muja Mkazi uja kugona. I think mkazi aliso ni mwana wang'ono. Okay. Ndiye atalowa mene muja mwanapeza zona kuti mazo hoyi ni ngoso basi. Gwiri mwina mkazi amongeza zota ndi amuna ndi mwina wawa ndi amunanga. Mwakuti pakana chiro inatani inagwirira. Ndiye chimene anadapo mkazi zona kuti mazo munthu wakazi. Think inaweza kalira samunanga iye mkazi zoti ndi amunanga. Mwakuti ndiye atamgwira mmutu. Mwambamboja nazo zonena kuti ine amunanga mamenda brush. Sona ada awa wakunika kuti ndisi zisisi zumazoya masuku ndikumasungira chinyamata sisi. Zima style zaya amunanga tusidi si amene wawa. Inu ndinu ndani? Data janazipanga introduce. Ine nzawo wa munako. Ine ndi bambo akuti. Usichula zina. Anazichula zina ine ndi bambo Flores. Ine zina ngani happy. Mano chimechi chichitika chonena kuti iwe ndine tingomvana. Facho nena kuti iweso amunako. Ali kuteni kwangata sintana akazi. Wasintana akazi? Sintana akazi? Nafusa kuti nkazi. Iya. Ngati mwasintana akazi ine ndipite kunyumba kwanu kuti ndikakhulupirire. Kuti ngati amuna ngali kuti kumene. Ali kumene. Ndiye ataja anasintha chichewa kunena kuti amazi. Nimangonena zimene zozo koma iwewe kufuna ndalama zingati. Nena ndalama imene ungafune ndikupasa papa mwakuti. Amuna kusali kumene kwa amuna kundasiya kuti mpira. Kunena chilungamo. Kunena chilungamo. Iwewe ngonena ndalama yoti ndikupasa. Ine sindikufuna ndalama ino. Sinowo mapanga izi chifukwa chani. Ino mandiziwa amuna ngamaziwa mwakhala nawo mwagwirira ntchito limodzi. Mungapanga chipongwe ngati ichi. Ineyo singakwanise kutani. Kupanga khalidwe imene mukunenalo. Simungati basi niyo ndalama. Okay, basi. Ndakanata anapita.
Panga yatafaya kuteni kwake kuza kazi wakanamfuta mpira ucho utathanisa wala atachoka kumpira kuja mpira ucho wata I think unata Judy to 12 unata to 12 komanso kanga tunata 3-1 inawina maka 4-1 inawina liver okay deno ataja atafaya kunyumba kwa atafika nawo ineyo pa kunyumba muno anauza usiku omwe usiku omwe unabwera ndani anzano aja amene mumakuta nawo chiro limozi aja ndatabwera nyumba muno ndoti ne sili maziwa zoti na kuti ndi anzano ine ndimakuganiza zoti ndi ndani ndi inuyo amuna anga atasegwa anabwera anafika kuchipinda kuno anazibisa babu anaipeza pamwamba pa neti po atazibisa babu analowa mu neti muno kupanga dongosolo wawo chikoma chimene ine nadaba chonena kuti no mameta brush yo ndi sisi ndiye ananinyengerera kukwanisa zonena kuti ndikupasani ndalama imene mungafune musamuze wina aliyese ndene pochiva zonena kuti ineyo izizi zisachilendo kwayo nauza zonena kuti ine ndauza ndani ndauza amunanga nde atamuza mamuna akaocha ataiva nkhani ija sanapange popa ayi anadeka kudikira kuti kunja mawa kuti ani kunja kucha kutacha mama wa atacha anavaya kwa friend wawocha kamuzozonera kuti mani zuro mwaenda mwakuti mwapanga sakuti kunyumba kwanga ndi akazanga mwapangiranji zimenezo ataja mayankhula ngati kuti sakuzowapo china chilichonse ineyo kupanga zimenezozo ine sindikuzowa chilichonse ngati kuti ali ndi masire kuti anamomo analezera ngati kuti anamomo sindikuzowa chilichonse nkhani imeneyo ine sindikuziwa ngati mukuona kuti mwakuti apita ndikuli kulosi kampita ku polisi kampita kuti ndiye mphanga wachanaona kuti atangandiyankhaizi kapena mwina mwake iye mphanga makuganiza zoti mwina panali mission ngati panali mission ine nditani ndiziwe komanso ningopanga zonena kuti ndithamangise mkazi ndiye akupanga mizo kuti amuthamangise mkazi yananena kuti musandilakwire ine ndathawa panalibe mission koma unali usiku ndini mwana wang'ono amavuta ndinatopa ndiye ndimakuganiza zoti ndi inuyo amene mukutani mukupanga zimenezo mukupanga zogonana ndi ineyo musandilakwire ndiye mkazi uja ananyamuka kupita kwa makolo ake akafotokozera kuti ineyo kunyumbako kwachitika zakuti nzawo amunanga wapanga zakuti ndi amunanga afuna ndithamangise oganiza zotena kuti ineyo ndi nzawoyo panali chani panali mission koma neyo panalibepo china chilichonse panalibepo mission zinakhala choncho ndiye mukuzowa chani tiye ndingopita ndikupolisi akatithandiza makolo ake amkazi kunthandiza maganizo ndiye makolo ake amkazi aja anatengana ndi mwana wawoyo ndikupita kumaona kupolisi kwasuku analemba chibaluwa kwafikira atati ndipeze teni kuoko kuno kumaone makuti pali nkhani kuti ino ndine ndife tisatani tisakambirani atati anavaya sananyozere kazi uja anafotokoza kumbali yake atawo anafotokoza kumbali yawo mphanga ujonso anafotokoza kumbali yake kuti ineyo ndikupita kunyumba nangodabwa kuti pali nkhani izi chilungamo chimene akuchiziwa ni mkazi afotokoze nenkazi uja anafotokoza mmene ndanenera mucha kuti zinthu zinayenda chonchi zinakhala chonchi de makolo aka mkazi ndi mkazi ndi apolisi anagwirizana kuti ndiye apo pa nkhani itu ndiyayikulu mukuona bwanji tipange bwanji tithandizane bwanji ndiye makolo aka mkazi ananena kuti ifeyo tingofuna kuti chilungamo chitani chioneke apapa tithandizane munjira ina yonse ndiye analemba chikalata nona kuti adawa kazi apa muzipita straight kuti kulimba kuchipatala I think anapita kaye ku polisi then kuzapita kuchipatala ku Queens anakamweza mkazi zanampisa zote mkazi ali bwinobwino sana mpasire matenda koma mkazi zona adi kuti anatani anagone nda ajiwo leno atabwera kumene kuchako by February mpaka napano atawa ali kuti ali palimbi kumama asamusa kupita kuchichiri bwera palimbi kakhala kuti ifuna ilowe mkoti milandu
ndiye amangotiuza zonena kuti tikuimbirani 40 mbwere pa 20 chakuti kapena mbwere pa 29 kapena mbwere pa 20 mwakuti fikira lero basi apapo amene sitili mbwere manda ingokhala ngati ngati ikutani ikulephereka khotiko koma ndizoti atawo ali mkati ndikunena ndiye inu kukhala kuti ndi makamaka amene chipongwe chinamuchitikira mwini wake wamkazi ndi mphwano weniweni mumafotokozamo kuti makazi amozi bambo amozi amayi amozi mutamufunsa msikanayo makamaka amayiwo kuti iwo olo munthu wako ube olofungo limasiyana angakhale kuti olo perfume amuna wako amaziwika abe kuti munthu uyu ndi wanga mutamfunsa mwandale anati chani nditamfunsa mwandale chocho kunena kuti unoro patapatani amuna anu mmaziwa watakhala kuti akuchokera kuna kwake olalizira kapena atani koma atawo sikuti amalizira koma munthu ndotoma muziwa inu bwanji atawo simunaziwe anafotokoza zonena kuti ndili ni mwana wang'ono kunena kuti amadalira kuyamba mwanayo amavuta nthawi imene amandipanga chipongwe chinali cha ma 11 koloko ya usiku sindinkaganizira komwe kuti akhoza kubwera anzawo atawa ndikuzandipanga chipongwe ngati chiti ndi chimenechi ndiye nafunsabe kunena kuti koma mukuziwa chani inuyo amuna anu mmaziwa olo even kuti mukugonana nawo mmaziwa koma no zinafika bwanji mpaka na mwagonana ni munthu wanena kuti simamuna wanu mpaka na dongoso kuchitika kumaliza munthuyo ino chimene munadabwira ndisisa nanduzo zoti ineyo kunena mopa munthu sindinkaganizira chilichonse komanso munthu ine ndo ndinatopa nali ni mwana woti ndi wang'ono amavuta ndiye nali nthawi kunena kuti ndisamale mwana komanso mwina ndipezeko katulo ndi pamene awa amatani amazatulukira ndiye chinthu ngati chimene chocho linalibe atapangaso zinthu zizi zimene anapangazi nalibenso chinthu chonena kuti ndikhoza kukuwa chifukwa munthu ine nali ngati kuti nali kakasi sindinkakhulupiriradi kuti zinthu zili zachitika awa amesa best friend wawo ndi amuna anga zachitikadi kodi zinthuzi koma zinthu zizakhala bwanji nalibenso pavonena kuti ndingakuwe nangokhala ndikanzimuka chakunena kuti nangokhala kakasi basi ngati kuti chimene chikuchitika sindikuchiziwa ndimene inakhalira nkhani nditamfunsa of course mafunso obe analipo ambiri komano anayankha mwachidule kunena kuti ineyo kutopa kulera mwana andi unali usiku komanso ineyo sindinkaganizira kuti zinthu zikhoza kuzachitika zikhoza kukhala mmene zinaliriwo ndimene anayankhira ndi poti ino kukhala akuchimuna banja lilipo pakadali pano banja likupitirira okay chimene chinachitika nchonena kuti mphwanga ntamuzo zonena kuti apa pamwina mwake pakuzokhala kuti anthu atisewera mwina inali juga mwina chinali chibwezi kazi bwanji muthamangise avaikaye kwa makolo ananena kuti ine akazanga ndimakhulupirira komanso akazanga kanakhala kuti samandikonda ine ndikuti nkhani sakana ntani sakanandiuza koma akazangawo bwanji nchifukwa chani anandiuza kunena kuti anzalo anabwera kuno apanga zakuti ndine nakhulupirira akazangawo komanso naopa kuti mwina mwake ndikhoza kusokoneza umboni faso ineyo ndili ngati mboni onena kuti nzangayo anandisiya kumpira anandisazika kuti sakufira bwino akumva nthupi akupita kunyumba kwake sindinkaganizira kapena kuziwa kunena kuti apita kunyumba kwanga kwa ine ndikukapanga chipongwe chimene ananditani anandipangachi ndikunena pano sikuti akazaka anathamangisa kapena mwakuti pano pali limodzi akukhala limodzi akuyendesa za milandu imene ilipoyi ndi mngati ino akuchimuna kwanuko mukumati chani pankhani imene I think ifeyo tikumakhalabe kakasi chifukwa chonena kuti chilungamo chenicheni cha nkhani sitikuchiziwa ngati ineyo wakuchimuna komano kwambiri angaziwe ndikuti ndi mkaziyo chenicheni chimene chinachitika koma ife imene nkhani yayikulu imene ngati akwawo kwa mamunayo tikuziwa chonena kuti kazi anapangidwa zakuti
Adawa anapita usiku kamugona mkazi mmene ndafotokozera muja fika na pano nkhani ali ku polisi oti Adawa ali kuchichiri kuti kungoyendera milandu chani lomalizira ndi liti limene munapita ku polisi kapena ku court kuti muna nkhani mukamva ndi zili pati kuti ndichiona chake chiziwika. Okay, lomalizira lenene ndinganene kuti ndilero lifa napita ku court ko koma chimene chachika chonena kuti anthu osina apeze mwina kutheka kuti milandu yatani yalipereka ndipo nayankhulanso ndi ambali ina ifo chonena kuti ndimacheza nawo. Okay. Anatuza kuti ngati pamenepo palibe kunde kuti zakanika koma kunena chilungamo chonena kuti Adawa panopa ali kati. Muchite motani kuti chiona chake chidziwike ngati nakuchimuna ulondoleza nkhani imene. Okay, makamaka ineyo ngati ine uyu ni mphanga wenu ine ndimafunisisa zonena kuti chiona cheni cha nkhani chitaziwika zonena kuti mwina nkutheka Adawa panali mission ni kazi chinali chibwezi mwina anasempana kapena mwina nkutheka Adawa adi anatani anagwiririra anampanga chipongo mkazi chimene ine ndimafunisisa ndonena kuti ndiziwe chilungamo cheni cha nkhani kuti nkhanizi zinaenda bwanji zinakhala bwanji mpaka naso ine ndimafunisisa kuti khoti litengepo mbali unena kuti ngati Adawa analakwa alandire chilango mwaso ngati zonena kuti mwina mkazi chinali chibwezi chake koma mwina anasempana ziwiri zitatu tiziwenso chilungamo ngati ifeyo akuchimuna. Pamene tikupita kumapeto mukaona nkhani ya makhoti milandu momwe imayendera kuno kumalaki ndi chikhulupiriro kuti zoona zake ziziwika pa nkhani imene. Chikhulupiriro chikhoza kukhalapo komabe inuwo kuno kwathu ndi kumalaki zochitika za kuno kwathu zovuta kwambiri. Chilungamo cheni ngati lese pa khoti pavute pasavute mafunika kuti mbali zonse mwina mbali ya ifeyo odandaula kapena mbali ya enawo odandaulidwa kukhale ndalama basi pavute pasavute koma chilungamo pa nkhani iyi chimenera kuti chiziwike basi mene ndimaganizira ifeyo ngati akuchimuna koma ifeyo kuthekera kuti mwina tingapite kukapasa apolisi kapena akhoti kapena majaji ndalama tilibe ndisaname koma ineyo ngati wakuchimuna imafunisisa chilungamo cheni chitaoneka kunena kuti Adawa chinali choti mwina lese chinali chibwezi kapena Adawa anagwirira chimene ndimafuna ndi chimene koma kwathu kumalaki kuno ndipovuta popanda ndalama ndipovuta kwambiri kuti chilungamo cheni chikaoneke pa nkhani koma ndimafunisisa mtima mwanga ndimafuna chilungamo cheni chitaziwika popanda ndalama pali ndalama koma zitatheka kuti chilungamo cha nkhani chiteke chioneke zikomo. Ayi ndi mmene tamalizira kucheza kwathu ndi Samuel amene nkhani imene ayifotokoza iyi ndi gawo loyamba ya nkhani imeneyi ndipo tiyipitirire nkhani imene kuyisadera bwinobwino tikubweresereni ayino ake amene akukhuzidwa ndi nkhani imene ayino ake zimene zinachitikira mamunayo komanso mkazi ndiye osasiyana nayo Hanifa TV. Ine ndithokozani Chiwaya tikumane m'maprogramu osatira.